Give me the cherry. Wala na silang ano, yung color green. Alis dyan, Marcos. Note. Yung sarap. Gusto ko talaga. Gusto ko talaga. Nainis kayo nagpapalo yan tapos. Give me the drink. Give me the drink. Give me the drink. Give me the drink. Palit na. Bakit na give me the drink? Give me the drink. May candle. Yun din daw. Wait lang. Happy birthday, boy. Oh, birthday. Kaway-kaway. Gusto ko daw. Yummy. Oh, I like it too. Yummy. Tingin ko. Asus to? Lama, sama. Spaghetti ba? Yummy. Lighter. Yung lighter nandyan sa may ano. Dila, yung sa tray. Ito yung lighter. Nandyan. Sa gilid, Peg. Gilid niyang tray na ano yung tray. Yan, dyan sa hinawakan mo. Yan, dyan, sa loob niyan. Ano yun? Sige. Yeah. Kanina lang nandyan ah. Nakalagdagin ni si Daddy eh. Hindi, kanina lang. Hindi ko nakita ako. Hindi. Ha? Hi, Kate. Ang Hindi na sila onion na white. Mahal na eh. bango. Di ba mahal na? Ayun, saan Yung nakita? electric pan ma. Ha? Bali mo. Bali pag yan sumunod. Yung lighter mo tignan mo. Ibig sabihin nyo, yun ang pinapagod. Nagbibigay mo na kay mami. Ano ito? Lagay mo sa cake. Tatamaan yung cake. Saan mo kaya ano? Ay, Ba't mo gaganda. ilalagay? Tatamaan yung Eh cake. para dyan naman yun eh. Sa tomato cake. Anong tatamaan? Gaganon yan, iikot yan. Ayun, narinig tayo sa ano. Bawal Hindi ka nag-comment. Ba't kayo nagre-reklama? Birthday nga yan. Dati kasi may pantusok yan, di ba? No, ganun lang. Meron yung pantusok. Electric pan. Meron po, tita. Meron po, meron po. Loko, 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 loko. Ay, yay! Kumanta! Pero, Hindi na umiikot. Pero at least kumanta. Happy birthday! Kiss mo si tita. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Yay! Hindi na umikot. Kasalanan ni ate. Are you happy? Jeng! Ito? Baka mo nga ako. Ano ba yan? Ako dun po po. Dalawa ka. Hala, tita, ano ka? Marami yun sa. Dapat na nalalagay. Ayun, dalawa. Yung masarap. Masarap po. Masarap. Isa na lang kami kat. Ay, lang sa dalawa. Diba? Ito sila po. Akin yun.
ka. May sumulas ah. Itong sulat. Yeah. Meron ka na.